Ba lu'u dödöma So'aya ba höma fatua dödöma. Ba lu'u dödöma he So'aya, fa'öma ba tobangandrö. Ena'ö wa'osara dödöma wanunö ahulö dödö. Ena'ö asara dödöma wanunö ahulö dödö. Ya'ugö dödöma same'e ba dödö. Ya'ugö zaŵatö-Ma. Same'e fonara dödö. Semene da'e umat nasihat. Yesu Keriso ma'andrö ni'andröma, ba zi no mugaoni omo andrö fa'ama ndra'aga khöma mane, He Ama khöma si so ba zorugo, ya te'amoni'ö döi, ya tobali banua fefu niha, hulö ba zorugo, ya si manö göi ba gulidanö. Khöma si rugi ma'ökhö, be'e khöma ma'ökhö andre, ba efa'ö khöma horöma, si mane fangefa'öma sala ba zi fasala ba khöma. Yaduhu, mi'angawuli si fao fa'ohahau dödö, ya tobali ami sura Keriso, samaduhu'ö ya'ia ba lala wa'aurimi si ero ma'ökhö, ba tatema oruoru Lowalangi. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi, ya murorogö ita, ya mufohaga mbawa-Nia khöda, ya muebua dödö-Nia khöda, ya mufaleba horö-Nia khöda, ya mube'e wa'ohahau dödöda fefu, yaduhu me tana khö ndra'o Lowalangi, me tana.